Kha vidio yo fhiraho, vho sedza mvulatswinga ya ḽiga nga ḽiga kha u ita ndaedzi. Vidio iyi i sedzulusa ndaedzi dza tshibveledzwa u sumbedza uri zwitaela zwa u ita ndaedzi zwo khethiwaho zwi nga fhambana hani. Vha nga dovha vha guda zwinzhi nga ha u fometha mutevhe wa zwi dzheniswaho zwi si gathi sa ndaedzi. Zwa zwino, vha a zwi ḓivha uri vha tea u dzula vha tshi dzhiela nṱha zwiko zwine vha zwi shumisa nga u ṅwala ha akhademi havho. Nḓila ine vha nga ṋekedza ngayo u vhu dzhiela nṱha i bva kha tshitaela tshavho tsha u ita ndaedzi. Zwitaela zwinzhi zwa u ita ndaedzi u mona na ḽifhasi. Zwitaela zwi ḓivheswaho hu tshi katelwa ya Harvard, tshitaela tsha American Psychological Association tshine tsha pfi APA, na zwitaela zwa muṅwalo wa nga fhasi ha siaṱari une wa shumiswa nga vhashumi vha mulayo. Tshiṅwe na tshiṅwe tsha zwitaele izwi tshi na fomuḽa dzo imaho ngauri kana maitele u itela ndaedzi ya tshibveledzwa na mutevhe wa ndaedzi dzo dzheniswaho musi ri sa athu sedza kha uri zwiṅwe zwa zwiitele izwi zwi fhambana hani, kha ri dovhe ri sedze ndaedzi dza tshibveledzwa, dzine dza dovha dza ḓivhiwa sa miredzo. Musi vha tshi shumisa tshitatamennde tsho shumiswaho nga muṅwe muṅwali, vha dzhenise ndaedzi dza tshibveledzwa kha fhungo. Heyi ndi vesheni yo pfufhifhadzwaho ya tshithu tshi dzheniswaho kha mutevhe wa ndaedzi. Ndivho ya ndaedzi kha tshibveledzwa ndi u ṋekedza muvhali vhuṱanzi ha mafhungo avho, hu si na u engedza zwidodombedzwa zwoṱhe zwa tshiko kha tshibveledzwa tshavho. Vha nga vhea ndaedzi ya tshibveledzwa mathomoni kana vhukati ha fhungo. Kha nyimele idzi, tshifani tsha muṅwali kanzhi tshi vha tshipiḓa tsha ipfi. Ndaedzi ya tshibveledzwa na yone i nga vhewa mafheloni a fhungo, phanḓa ha tshithoma. Kha nyimele iyi tshifani tsha muṅwali tshi wela kha zwidanga. Vha tea u dzhiela nṱha u vha ndaedzi ya tshibveledzwa nga vhuronwane. Musi tshifani tsha muṅwali tshi tshipiḓa tsha fhungo ḽavho, vha dzhiele nṱha muṅwali nahone ipfi ḽavho ḽi vhe murahu zwiṱuku. Musi ndaedzi ya tshibveledzwa yo dzheniswa magumoni, vha ita tshikhala tsha ipfi ḽavho. Kha vha lavhelese tsumbo mbili. U ya nga ha Vho Haley 2011 kha siaṱari ḽa 17, vhalwadze vha tea u ḓivha uri vha nga fulufhela na u ḓisendeka nga vhashumi vha ndondolo ya mutakalo u itela u livhana na thaidzo dzavho. Kha fhungo iḽi, mutshudeni u khou tou pfufhifhadza Vho Haley sa izwi vhalwadze vha tshi pfa vhe khomboni nahone vha si na nungo, vha tea u ḓivha na nga themba na u ḓisendeka nga vhashumi vha ndondolo ya mutakalo u itela u livhana thaidzo dzavho. Vho Haley 2011 siaṱari ḽa 17. Kha tsumbo ya vhuvhili, mutshudeni u amba nga ha u vha khomboni ha vhulwadze nṱha ha tshitatamennde tsha Vho Haley. Hezwi zwi sumbedza uri muṅwali o ṱanganyisa hani kupfesesele kwawe na nḓivho ya muṅwali. Ndi zwa ndeme uri hu na mutevhe wa ndaedzi wa zwo dzheniswaho kha ndaedzi ya tshibveledzwa iṅwe na iṅwe, sa izwi Vho Hailey vhe tshiṅwe tsha zwiko zwine matshudeni vha zwi shumisa, zwidodombedzwa zwoṱhe zwa tshiko itshi zwi tea u dzheniswa kha mutevhe wa ndaedzi. Tshitaela tshiṅwe na tshiṅwe tsha ndaedzi tshi na nyendedzi dzadzo u ya kha ha ndaedzi dza tshibveledzwa na mutevhe wa ndaedzi wa zwo dzheniswaho. Nyendedzi idzi kanzhi dzi wanala kha webusaithi ya tshitaela kana u bva kha muḽaiburari wa muhasho wavho. Zwa zwino ri ḓo sendedza nyendedzi idzi dza vesheni ya tshitaela tsha Harvard na tshitaela tsha APA. Idzo nyendedzi dza tshibveledzwa dzo fomethwa u ya nga ha vesheni ya Harvard, sa izwi vha tshi kona u vhona tshifani tsha muṅwali tsho katelwa, ṅwaha wa khanḓiso na siaṱari ḽo teaho zwa fhandekwanywa nga khoḽoni. U ya nga ha vesheni iyi Harvard, nomboro ya siaṱari i tea u dzulela u dzheniswa kha ndaedzi ya bveledzwa. Ndaedzi dza tshibveledzwa kha tshitaela tsha APA dzi nga fhambana zwiṱuku, sa izwi vha tshi khou zwi vhona musi ndaedzi ya tshibveledzwa i tshi dzheniswa mathomoni kana vhukati ha fhungo, nomboro ya siaṱara i fhandekanywa u bva kha muṅwali na datumu. Musi ndaedzi ya tshibveledzwa i tshi dzheniswa mafheloni a fhungo, thevhekanyo ya mafhungo i a elana na iyo ya Harvard, fhedzi i vhonala u nga ri yo fhambana. Vha dzhiele nṱha zwiga zwa awela zwivhili ḽeḓere ḽa B na tshithoma. U ya nga ha tshitaela tsha APA, nomboro dza masiaṱari dzi dzheniswa fhedzi arali mafhungo o shumiswaho a kha siaṱari ḽo imaho ngauri kha tshiko arali vha sedza, sa tsumbo, kha mbonalo ya nyangaredzi ya muṅwalo ya maṅwe mafhungo, ndi muṅwali na datumu ya u gaḓisa fhedzi zwi ṱoḓeaho. Mutevhe wa ndaedzi ndi khethekanyo ya ndeme ya ḽiṅwalwa ḽa akademi ḽiṅwe na ḽiṅwe. Musi vha tshi ita mutevhe wa ndaedzi, vha tea u tevhedza nyendedzi dza tshitaela na u sedzesa zwidodombedzwa zwiṱuku zwiṅwe na zwiṅwe. Mutevhe wa ndaedzi uyu, u ya nga tshitaela tsha ndaedzi tsha Harvard, vha dzhiele nṱha fomethe ya zwi dzheniswaho kha athikiḽi ya dzhenala. Vha a zwi vhona uri muṅwali wa vhuvhili na wa vhuraru vho khethekanywa nga tshiga tsha ndi, ṅwaha wa khanḓiso na ṱhoho ya dzhenala zwa kona u tevhela. Tshi tevhelaho ndi ṱhoho ya dzhenala nga athikiḽi, volumu ya dzhenala, nomboro, kholoni na tsha u fhedzisela, nomboro ya siaṱari. Vha dzhiele nṱha tshithoma mafheloni. Mutevhe uyu wa ndaedzi u ya nga APA, tshitaela tsha u ita ndaedzi tsha edishini ya vhurathi tshi dzhiela nṱha tshivhumbeo tsha zwo dzheniswaho kha dzhenala. Mutevhe ya zwitaela yoṱhe i dzhenisa vhaṅwali nga nḓila i fanaho, fhedzi vha sedze mutaladzi wa u thoma wa ndaedzi wa tshitaela tsha APA. Datumu i nga tshidanga. Ṱhoho ya athikiḽi i a tevhela na dzina ḽa dzhenala ḽo ṅwalwa nga. Ithaḽiki. Volumu na nomboro dza masiaṱari zwi vhonala zwi sa fani, khoḽoni a iho. Ndi a tenda uri vha khou zwi vho ndi a tenda uri vha khou zwi vhona, u fana na athikiḽi ya dzhenala i na tshivhumbeo tsho imaho ngauri u ya nga ha tshitaela tsha ndaedzi na webusaithi, vidio, bugu na athikiḽi dza gurannḓa na zwiṅwe. Mafhungo maḓifha ndi uri a vha tei u ḓivha zwivhumbeo izwi nga ṱhoho, hu nga vha hu Harvard, APA kana zwiṅwe zwitaela. Zwine vha ṱoḓa fhedzi ndi u shumisa nyendedzi dza zwitaela zwo nanguludzwaho.